Tunggu samantang pambatu pihak di badan diri ambo, takuik di badan nan ka mati, tumih di badan barutang. Indak pulo takuik ameh tamakan abih, kato sorang biaso dibulai dapek samo, diambiak dengan mayuak dilatak dengan matido. Barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito junjuang, bulek sagiliang marato-rato. Pado sampiang pito itu kini, mak sampiang pito urang tuo juo, kok di masalah jelik, kok namo urang tuo, lidah lah kalu, gigi lah tangga. Ayo, bamaaf lahia batin lah. Bari. Alhamdulillah. Ba sapanjang pito urang tuo ni, bulek lah sagiliang, pipih lah sabayang, tuo mudo, ketek mudo, ketek mudo, laki-laki saparampuan, samo sakali nan ado di siko ko alah sapakaik kasadonyo. Bari sampiang tu, bak sampiang pito urang, ambo kini mintak tarimo kasih kapado Allah, ka kito basamo, lancar karajo ko dipakai urang samo. Lah bulek kato dek mupakaik, bulek rundiang dek baiyo, apo nan lah disampaikan dek Datuak Mato tadi, bararti kito junjungan lah basamo-samo manarimo. Basyukur kito, bararti kito lah batambah kawan kito tu lai. Alhamdulillah, kami manarimo saudara kami tu dengan ucapan alhamdulillah sakali lai. Mudah-mudahan dengan lah kokohnyo baliau nanti, sagalo-sagalonyo di dalam kito basamo-samo, baik Datuak Mato nan di pangka hari kini, jo kami nan basamo-samo di junjungan, saiyolah saiyo kito basamo-samo. Dibawo urang ka tanjuang bakelok atau ka taruak nan baliku, nak dapek kato nan saiyo, nak buliah rundiang nan mupakaik, baa apolah kiro-kiro. Iyo, basamo tadu telon, basamo bana, kiro-kiro baliak ka. Barantiang barih di balabeh, buah kato nan bana, makanan urang. Ka pai tampek batanyo, pulang tampek barito, tampek suruik pulang kumbali, tadorong nan ka baelo barubah. Pihak pado panitahan tak diotok susun bana, susun jari nan sapuluah. Ka Datuak sambah tu, Tuan. Iyo, bana. Kemudian akie dek akie bakasudahan. Bana, batua. Baa dek awaknyo lah manitah silang nan bapangka, karajo nan bapokok, taserak tangah-tangah, tabu ka muko rapek, ka tabak pado malinjo lelo. Dicari bulek sagiliang, pipih surang, tibo pulo di ambo. Bana. Baa di ambo tu kini, kok kato surang lah ambo bulaki, kato basamo lah dipaiyokan. Karano lah manitah silang nan bapangka, karajo nan bapokok, layang nan Niniak mamak suku Tanjuang selaku junjungan. Yang kita hormati, niniak mamak suku Bendang selaku junjungan. Seterusnya yang kita hormati, niniak mamak suku Caniago. Seterusnya yang kita hormati, niniak mamak suku Simabua, beserta alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, dan seluruh pemuka agama dan seluruh pemuka masyarakat yang ada dalam kenagarian Bukik Kanduang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي موسى إذ أرسلناه إلى وجنوده فنبذناهم في اليم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun dimohon kepada Allah, salawat diucapkan kepada Nabi, syukur diucapkan kepada niniak mamak, nan gadang basa tuah, alim ulama cadiak pandai, sarato pangulu dalam kampuang. Yang dilengkak adat, yang dilengkung pusako, nan mudo, nan tuo jo nan mudo, laki-laki, parampuan, nan dilengka jari jo balabeh, nan di dalam cupak jo gantang, nan di dalam lengka adat jo pusako, pai kami manyampaikan salam. Lalu rajo di padang manyambah indak bapuhun, ditanam rajo pajarujuang, cakak nak buliah nak bararai, silang nak buliah nak baukun. Lemak nan daripado itu, diagak diagiahkan bana, dikana mangko disabuik, babaliak tanun ka dayang, ditunjuakkan kato ka nan bana. Nan ilia ka Indogiri, bamalam di ladang panjang, niniak kito di mana bana tadiri, iyolah di Pariangan Barang Panjang. Di mano titiak carito, di baliak telong nan batali, di mano asa niniak kito, iyo di lereng Gunuang Barapi. Telah samo hadir di tampek nangko, dituntuak dek kami nan silang nan bapangka, iyo karajo nan bapokok, alek tibo pintu sasingko, alek naiak lapiak tambang, alek duduak carano lah tibo. Dalam Pasukuan Tanjuang mangucapkan tarimo kasih kapado Angku Datuak dalam Pasukuan Prabada, di mano pado hari ini Angku Datuak basamo-samo telah malaksanakan atau telah mambuek suatu kesepahaman basamo-samo, di mano panitahan Angku Datuak tadi, dek kami lah salaku junjungan satitiak indaknyo ragu, sapatah kato indak punyo salah. Namun demikian, sebelum parmintaan Angku Datuak kami kabulkan, karano kami duduak baduo batigo, diambiak kato baiyo, dilatak kato batido, mananti Angku Datuak sakatiko ka baa lah. Kok lah manitah silang nan bapangka, karajo nan bapokok, ka bakeh junjungan, ka tapek ka bakeh malin jo lelo. Baa dek malin jo lelo, bakini indak takahi, indak takameh. Mangko nampak lo ambo di siko. Baambiak kato baiyo, baranjang kato nan bapangkek. Antaro di ambo, baa dek ambo bakini, karano lai duduak mamak datuak di sinan. Manganai sabalun kato ka dijawab, kato ka dipulangan. Iyo nak babari, bari babalabeh, nak babari sangkuik jo kabek, asa itu bana di bungo Mamak Datuak. Sampai ka Datuak. Samantang pun baitu, pihak di badan diri ambo, takuik di badan nan ka mati, cuma di badan barutang. Indak pulo takuik ameh tamakan abih, kato sorang biaso dibulai dapek samo, diambiak dengan baiyo dilatak dengan batido. Barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito junjuang, bulek sagiliang marato-rato. Pado sampiang pituah itu kini, mak sampiang pituah urang tuo juo, kok di masalah jilik, kano mulo urang tuo, lidah lah kalu, gigi lah tangga. Ayo, bamaaf-maaf lahia batin lah. Bari. Alhamdulillah. Ba sapanjang pituah urang tuo ni, bulek lah sagiliang, pipih lah sabayang, tuo mudo, ketek mudo, ketek mudo, laki-laki saparampuan, samo sakali nan ado di siko ko alah saprek kasadonyo. Bari sampiang tu, bak sampiang pituah urang, ambo kini mintak tarimo kasih kapado Allah, kito basamo, lancar karajo ko dipakai urang samo. Sakian. Dalam sagalo alam, sungguah tarang dalam dangan. Nan mangarajokan syarat dangan rukun, rukun iman nan anam parakaro, rukun Islam nan limo parakaro. Lah bulek kato dek mupakaik, bulek rundiang dek baiyo, apo nan lah disampaikan dek Datuak Mati tadi, bararti kito junjungan lah basamo-samo manarimo. Kan itu, Datuak Mati? Kito bararti kito lah batambah kawan kito tiok lai. Kalau kato-kato pidato adat tadi lah disampaikan dek kawan kami atau kami, baliau Kakanda SY Datuak Manti Kayo. Iya. Artinyo, sacaro basamo kami lah baiyo naro nan banamo Suwandi ST, kamudian lah resmi kami tarimo nan bagala Datuak Majelis Naro. Asa kiro Datuak Mati. Sedangkan tandonyo baliau lah kito restu basamo, kami minta kapado junjungan untuk mamakainyo secara itu sebenarnya. Mamasang tando kebesaran dari Datuak Majelis Naro. Mudah-mudahan baliau tadi dalam hal mangayomi anak kamanakan, bahati lapang, bamato tanggo, bilo lah nanti kito tuokan dalam adat sabagai manti dalam pasukan sabada, kalau seandainyo ado nanti acara adat, itulah nan kito basamo-samo kito manarimo. Terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Wabillahi taufik wal hidayah.